Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ une salade de riz, claḍa n rruz. Isufar ad theggim, teḥwiǧem lkas n rruz. Ad tessekkum di lemleḥ akked cwiṭ n zzit, lkas atah d waki. Neɣ ad tesfurrem, ad t-issewway. Ad teḥwiǧem snat n tḥebbuyin n ẓrudya, tebḍum-tt-id, ad tesfurrem. Cwiṭ n tjilbant, yiwet n tfelfelt leḥlu, um-tt-id daɣen, ad ifur kan cwiṭaḥ, c'est une salade. Ok, c'est pas obligatoire, win ur t-neḥmil ara, ur t-ittuqim ara. Mais il est très bon. Yeččur daɣen d vitamine C. Ad teḥwiǧem daɣen azemmur en rondelles, azegzaw-agi. Snat n tebwaḍin timecṭuḥin-nni n thon, n zzit. Nnefṣ n tmeqqunt n lmadnus, ad gezmem akka cwiṭ. La mayonnaise, ad wen-sserseɣ ddaw la vidéo le lien-ines. Une boîte fromage frais, bac la vinaigrette ad tas xfifet. Maïs, lemleḥ, zzit uzemmur, yakk d lxel. Ad tuqmem cwiṭ n lemleḥ. Ad ternum snat n tjuɣlin n lxel. Ad ternum ṛebɛa tjuɣlin n zzit uzemmur. Yiwet. Snat. Ṛebɛa. Ad s-ternum cwiṭaḥ ifelfel aberkan. Le fromage frais. Ad s-ternum snat tjuɣlin la mayonnaise. La vinaigrette-agi i d-uqmeɣ, ad tt-bḍuɣ f sin. Ad uqmeɣ nnefṣ i rruz, nnefṣ ad tt-uqmeɣ i wiki. Ad tt-smireɣ ɣer-s lxeḍra-yagi. Azemmur. Waki heggaɣ-ten-id, ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara fell-as, azemmur yakk cwiṭaḥ les cornichons, c'est pour garnir sufella. Ad d-rnuɣ leḥcic. Voilà. Ad ten-rwiɣ yakk akka. Ad t-ǧǧeɣ tura de côté. Ad d-awiɣ rruz. assaisonné. Ad ddmeɣ le moule. Ata le moule-agi. Ad t-dehneɣ s zzit. Atan dehneɣ le moule-agi. Ad zwireɣ ad d-uqmeɣ première couche. Ad rnuɣ une couche. Garniture-agi. Ad rnuɣ une couche n rruz. Une autre couche. Akka d la couche taneggarut, ad d-rnuɣ n rruz. Tura ad t-id-smireɣ ɣer tqedduḥt. Atan tura serseɣ taqedduḥt, zziɣ-t-id. Voilà. Atan. Atan twalam amek i d-yekkes, parce que uqmeɣ-as zzit i lmul, ur yenṭiḍ ara. Tura nuɣal à la garniture. Nsers azemmur. Avec le cornichon. Atan tura pour la garniture, ayen i tesɛiḍ deg uxxam uqem-it. Ayen i m-ihwan. Voilà. Atan tura, c'est une salade variée, beaucoup de vitamines deg-s, xfifet, ad teččen irkel toute la famille. Atan twalam, il y a plusieurs étages. Ad d-yettban les légumes, tecbeḥ. Xfifet, telha akka di Remḍan, neɣ à part Remḍan. Voilà, c'est une recette simple, facile à faire. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi, parce qu'elle est très bonne. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥa lfaḍur-nwen.